tous, on se retrouve pour le premier tuto fait à partir de la palette Le Grand Palais de Too Faced. Donc c'est le tuto que je porte et que je portais donc déjà dans la vidéo revue. Je l'ai un petit peu fait à tâtons en imaginant ce que ça pourrait donner et comme le résultat m'a plu, eh bien j'ai décidé de vous le présenter. Franchement, j'aime vraiment beaucoup ce tuto, je pense très clairement le reproduire pour l'automne et l'hiver puisque c'est quand même quelque chose qui est assez foncé. Voilà, il y a quand même un trait de liner, il y a quand même du marron, mais en même temps c'est quand même assez festif puisque j'ai quand même du rose et du doré. Mais je ne pense pas par exemple le porter en plein été, pas associé comme ça en fait, je sais pas, je trouve que ça fait vraiment automnal, hivernal. Pour Noël, je pourrais très bien le porter avec peut-être un petit peu plus de paillettes et un vrai thread liner, mais voilà. J'espère que ça vous plaira, je vous laisse le découvrir. Je commence par appliquer la base à paupières de chez Too Faced que j'applique donc sur l'ensemble de ma paupière mobile jusqu'à ma rangée de sourcils et j'en mets également dans mon coin interne et au niveau de mes cils inférieurs, donc ce n'est pas celle que j'ai eu dans la palette. Je commence donc avec le fard Cobblestone et un gros pinceau fluffy, donc normalement c'est un fard qui est mat, mais comme je l'ai déjà utilisé pour mon autre œil, du coup j'ai récupéré un petit peu de paillettes sur mon pinceau, donc on a l'impression que le fard est pailleté mais pas du tout. Donc je l'applique bien dans mon creux et au niveau de mon coin externe. Avec un pinceau plat, je viens prendre Arc de Triomphe que je pose sur l'ensemble de ma paupière mobile, donc c'est quand même un fard qui fait beaucoup de chutes, mais il est magnifique. Avec mon pinceau 231 de chez Zoeva, je viens prendre le fard Dreamlight et je vais l'appliquer vraiment au niveau de mon coin externe, donc en formant un V pour intensifier mon regard et donner plus de caractère au maquillage tout simplement. Je m'attaque donc au fard City Light qui est donc une espèce d'orangé marron avec des petites paillettes et avec mon pinceau 224 de chez Zoeva, je vais venir en appliquer au niveau de mon creux, mais vraiment juste au niveau du milieu de ma paupière et je viens reprendre mon premier pinceau fluffy pour mixer un peu l'ensemble. J'avais envie d'apporter un petit peu une petite touche orangée à mon maquillage. Avec un petit pinceau crayon et le fard Satin Shield, je viens illuminer mon coin interne. Avec mon gros pinceau plat et le fard Vintage Lace, je viens donc donner un coup de propre sous mon sourcil et aussi au niveau de la fin en fait de mon maquillage pour retirer un petit peu toutes ces petites chutes de paillettes et je viens estomper le tout avec un pinceau 200 de chez Kiko. Avec le fard Stiletto et un pinceau biseauté de chez Peggy Sage, je viens créer mon thread liner, donc c'est vraiment mon pinceau préféré pour ça. Donc malheureusement j'ai mal cadré, on voit pas bien comment je fais ma virgule, mais vous m'avez déjà vu le faire dans pas mal de mes make-up. Je viens donner un coup de propre sous mon œil avec mon gros pinceau poudre pour retirer les chutes de fard à paupières et aussi retirer un peu de paillettes, mais que les paillettes sont bien coriaces, donc je viens rappliquer un petit peu de correcteur et nettoyer tout ça, donc c'est toujours mon correcteur de chez L'Oréal. Je passe donc au fard Party Dress et j'utilise un petit pinceau plat et vous voyez je mets vraiment du produit que sur la pointe de mon pinceau et je viens donc tracer ma ligne de cils inférieur. Comme vous pouvez le constater, c'est un rose flashy mais ça passe vraiment très bien. Avec un autre pinceau crayon, je viens prendre le fard Wishlist qui est donc un très joli doré et je vais l'appliquer aussi au niveau de ma rangée de cils inférieurs, mais vous voyez que sur la première moitié de mon œil. Et en fait je vais du coup mixer avec le rose, mais je veux garder une partie où il n'y a vraiment que du rose. Je recourbe mes cils avec un recourbe-cils de chez Sephora. Et je passe donc au mascara, je vais donc bien sûr utiliser le Better Than Sex de Too Faced. Donc ce n'est pas celui, la petite miniature de la palette, c'est celui que j'avais eu l'année dernière, mais qui est franchement sur la fin maintenant. Et pour apporter un peu plus de longueur, je viens prendre mon Dior Show Iconic Overcurl, qui est vraiment bien pour recourber encore un peu plus et étirer la matière. Pour un résultat facile à porter tous les jours, il est très bien, mais il apporte pas énormément de volume, donc c'est pour ça que je le combine toujours à un autre mascara. Avec un petit pinceau, je viens faire mes cils inférieurs et je passe au crayon Kohl que j'applique en muqueuse, donc c'est un de chez Kiko, c'était une édition limitée. Pour les sourcils, ce sera le Gimme Brow de Benefit, donc voilà, moi mes sourcils ça doit être fait vite et bien, donc ce produit là est vraiment top pour ça, ça intensifie, ça redessine et c'est tout ce que je veux. Pour le blush, ce sera donc le Skyline de la palette, donc je vous avais dit dans ma revue qu'il était mat et en fait il est légèrement irisé, surtout le rose justement et au soleil ça se voit encore plus. Pour les lèvres, ce sera le Melted Berry, toujours de Too Faced et j'adore ces petits produits. Alors j'avais eu un Peony de la première édition en fait en format miniature et je crois qu'ils ont reformulé puisque le berry est bien plus agréable que le Peony alors que c'est censé être la même gamme, donc je pense que tout a été reformulé, c'est moins séchant, plus agréable à porter, j'adore.
N'hésitez pas à partager avec moi dans les commentaires ce que vous en avez pensé, si vous pensez le reproduire ou si vous pensez le reproduire mais à partir de d'autres fards puisque ces couleurs là je pense que vous pouvez les retrouver dans d'autres palettes. J'espère qu'il vous a plu, je vous dis à très bientôt. Ciao.